Bagaimanakah hukum memegang HP dan membaca Al-Quran digital di HP? Apakah harus berwuduk dulu? Meunyoe jameun memang hana HP, nyang na surah teuntang masalah baca Quran bak HP oleh salah sidroe ulama di Makkah, nan beliau Abuya Doktor Said, ngon salah sidroe zuriat Rasul, Said Muhammad Al-Alawi Al-Maliki, tapi ka almarhum. Beliau pernah geujaweueb lam saboh jawaban, HP nyan keutika nampak dalam layar, nyan huköm pegang meunyoe hana uduk haram. Keutika aplikasi ka tateubiet hana nampak lé bak layar, nyan hana peue-peue, hana hareuem. Nyan sama lagée Al-Quran lam utak. Ureuëng hafai Quran, ka na Quran lam utak. Teutamong WC na payah keubah utak luwah? Hana kan? Kan jeuet peutamong utak-utak aju. Ha, nyang meunan cit. Al-Quran nyang tasimpan lam HP, jeuet peutamong HP lam WC seulama Al-Quran nyan hana deuh bak layar. Meunyoe ka deuh bak layar, ka tabuka aplikasi kheun ka deuh bak layar, nyan han jeuet. Peulon ilée atau teubiet lé, teubiet lé dari aplikasi nyan, hana deuh lé tulisan Al-Quran, nyan silakan sentuh, hana peue-peue. Tapi meunyoe tasentuh mantong udeb bak layar, nyan jeuet keu peue-peue. Nyan jaweueb lé seubahagian ulama, karena untuk menghindari bék menganggap hina Al-Quran. Na seubahagian ulama laén meunoe geujaweueb, nyang geupeuhareuem nyang mangkusyah, makna mangkusyah nyang terukir atau tertulis. Nyoe cahaya hana, lagée miseue cahaya proyektor, na proyektor ilôh cahaya keunan, inan tuléh Al-Quran. Nyan na seubahagian peugah hana hareuem. Karena nyan sinar geupeugah. Sinar hana mangkush, hana meutuléh, hana asar, hana beukas. Nyoe sinar hana beukas, tapi nyoe tatuléh ngon pena, ngon spidol, ngon gapu bak papeuen tuléh, nyan na beukas. Ha, nyoe sinar hana beukas gadôh. Ha, berarti na seubahagian ulama peugah hana peue-peue karena sinar, pantulan cahaya nyoe. Kon tulisan. Nyoe bak keureutah, tulisan. Meunyoe bak tulisan, meusimpan jih, maka keu reusam, marsumah keu lam basa kitab. Meusimpan. Nyoe cahaya hana meusimpan. Ha, tapi nyang leubeh gét, tadong bak peundapat phon meunoe untuk menghindari supaya bék terjerumus dalam dosa. Seulama cahaya nyan nampak, bék sentuh meunyoe hana uduk. Peureulée neusentuh karena ka bateue uduk, peumaté lé atau teubiet, bék lé deuh tulisan Al-Quran bak layar.